20 niya. Taon na to ni 24 na siya. 2024. Muna siya, this is 20, this is 24. Apan. So, makita na to na everything carries different color. Kailangan color ang iyang white. Nakita na to na bisag dili na white iyang nakita ang pala ko siya. Kuning color siya white. The orange, the black, red, gray, violet, orange, yellow, then blue, green, white. So, with corresponding voltages. So, from now on, kada color ani niya class, nag-represent na siya voltage. Every color represent different voltages. Una ka, tingala ka, ilain-lain pa na color. Kung parang katong lites, gintuan ganina, black na tanan. Libog ka, o tulusot ako. Pero kung nakakay basis, maka-identify rin ka. Okay, so, when you tag-orange, pilay mo tayo sa orange. Sabi kayo makita ni siya kakuan. Ito ta sa pikas. Tara. Orange is pila? 3.3 volts. No? Orange, pin 1, pin 2, pin 3, 4, 5, 6, 10. No? 11 to 20. Kili 24 man eh. 1 to 3 to 12. 13 to 24. No? Pero, kada pins, may color. Pero dili tanan na color. Naay kaparihan. Ang pin 1, 2, 12, o 13, orange. Pilay voltahe sa orange? 3.3 volts. Imagine ninyo kasi, bawas na yung na to. Isa pa. Pilay voltahe sa orange. That is 3.3 volts. Next is black. Kung sa may black, Ground? naman kaya yan na. Zero. Ang ground is zero. Ang red, pilay po tayo sa red. 5 volts. So, 5 volts? 5 volts na? Plus. Plus or positive 5 volts. How about green? 9 volt tayo wala? Wala. With guard to no? With guard. Ngayon, kuhan yung gani siya. Kining, panihabi na ni kuhan. Ako dili kayo ko, ganaharap ko tanaw basketball, di ko ka kuhan, naduwa kayo. Kini ato, kini